Ai gen leng, ya, Zion Cup pute na tui khua, a khua tui mang hi le hi lai leh, lai in ah, amah bang nuam mahmah in ah, hampha kisa mahmah e. Pasian thupha zong sang in, tu dong lam tua la, tu ciangciang hoih lai maw, nakpi takin ah. Pasian thupha sang mahmah in ah, hampha ka sa mahmah a. Tukum zong amau hong gen khak loh hang na hiah, Sia Suanten zong, a pianna Tuimang ah sial a limci mahmah khat tawh la maw, a sial muhsak hang in ah, hampha sa mahmah ing. Pa Tuangte zong hampha sa mahmah ing. Mailam ah zong, kei zong lunggulh mahmah ing. Pasian thupha hong pia hen la, hun hoih hun phate hong pia hen la, kumte, nite, khate, i to ding a, kum hoih kum pha i ngak ding a, mailam ah a la zo ding Topan thupha hong pia hen la. Tua ahih manin ah tuni in ah, thu dang tampi tak i gen nawn kei ding a, pawi hong la hi. Pa Tuangte innkuan sung panin ah amau, a thu a la, a om bangbang amau hong hih zatzat ding maw, hong hih zatzat ding ka cih teh, amau le amau hong kipasing ding ka cihna hi ei. Manmawh ding a ci lo maw. Hun bel tam mahmah, tun nai 5 hi in ah, nai 7 khawng, nai 8 khawng zong khuahun om lai te maw. Hua, denang lap lo hiah, meltheih tanaute zong hong kihel uh in ah, na mel uh zong hoih mahmah hi, biakinn nong lut uh ciang tang heuhau uh ci ei. Hua nunglam ah Pa Piangte khawng ithuai mahmah uh ci ei. Tua ahih manin ah tu in ah pawi a zang to ding i hi ta a, hiah inntek lam pan amau hun hong la to pah ding hi maw, amau a hun a pia hi to pah ni. Khutbetna tawh muang nei leh. La khawng a om leh amau la khawng sa ziahziah ding in ah hong nelsak mahmah ding hi ei. Tuni Pentecost Day nuamtak a hong zangsak Jesu i Pasian lianbel ta hen. Jesu lianbel ta hen. Pentecost Kha Siangtho nopsakna mi kim tungah hong tung ta hen. Tuni nakpi takin ka lungdam hi. A meltheihte zong honkhat kong mu a, na vekun nong pai thei man un lungdam ung. Na min un kong gen nawn kei ding a, min in kigen leng gen khelh khawng om zaw thei ahih manin ah, hong pai thei khempeuh tungah Topa in na gim na tawlnate uh a thupha a tampi tawh a zah tampi in hong thuk kik ta hen. Tu lungdam kohna thu hong pai ma in ah, ka gen nop khat om in ah, bang hiam cih leh 2007 kum in ah, 2007 kum January kha ni 3 ni in ah Topa tungah, ka neih lian penpen ahi, tua hun a ding a ka neih lian penpen vokpi khat, ka neih lian penpen uh vokpi khat tawh Topa tungah kidawh in, thunget ka la uh a, tua lai-a ka thubulphuh bang hiam cih leh Zekhariah a lian 4 a neu 6 hi in ah, tawmna lam deuh teng gen leng. Thagum hatna hang hi lo, galkap tam neihna hang hi lo, keima kiang pan na ngah kha tha bek tawh na ma na tun ding hi ci in ah Topa in hong hopihna tua kammal tawh tuni tan ciang dong a kalsuan ka hi uh a. Ko mimal, ko mihing nuntakna lam panin ah mihing thagum hatna om lo, pilna siamna om lo. Himah leh Topa kha tha tawh hih ciang dinmun ah a kiom thei hi cih a masa in hong gen nuam masa ing. Tuni i vaite pen Topa hong gelsak hi in ah, lawmnu kiangah nang hong gen masa ve ka cih leh, amah bel, Topa in kha pilna hong piaksak in, hong zahtak in, U Tuang aw, nang na din masak loin ken bangmah gen ngam kei ning hong cih ciang aw hi maw, tua hi leh ken man hong gen masa ning in. Tuni i lungdam kohna vai teng ken hong gen ning in, nang tua lo teng le khawlno vai teng nang hong gen leteh cih ka thugen dan khat uh hih ciah ka hawmbawl uh hi in. A hiang ka gen uh hong kithuap leh zong den ciang hong na theisiam un cih tua hong thum masa nuam ing. Tuni hih dan a lungdam kohna hong pian theih nadingin ah, 2009 kum in ah UN hoih hi ci-in ah Malaysia lamah ka na delhsuk uh a. Pasian thupha tawh UN bel kei bang ngah bah bilbel in. Tua UN ka ngah khit cianga ka innkuanpihte sam nuam ka hih cianga 2012 cianga ka innkuanpihte February kha 18 ni cianga sam in amau tua hun ah hong tung in. Sawtpi tak ka innkuanpihte lut thei loin, lutpih thei loin ka om ciangin ah ka lungkham in ah amau theih loh kala khitui luanga thu ka nget hun zong om in ah kum nih val bang innkuan lutpih thei lo a ka om ciang thu ngen in ah Topa aw, bangbang leh innkuan kilutpih ding haksa lua mahmah ahih manin ah, kong thumnate hong dawngin na maipha nong muhsak leh nangmah tungah lungdam ko biakpiakna, na mi siangthote tawh ankuang omkhopna khat nei ding hing cih thungetna nei in ah, tua ka thungetnate Topa nong dawng in ah, tua pen 2017 hing cih ka genkhel leh Topa in maisak hen la. Tua in ah khua Pentecost Day mah lai in ah, sial khat ka go uh a, tua pen tua khit ciangin ah innkuan kilutpih khin, tua takah ka kilutpih theih uh ciangin tua pen sial go. Ciangin innkuan kilutpih theih khit ciangin Topa in mazanna zong hong pia ci ni. In ka mate uh hong paito teltel hi napi in ah, hun sia tampi tak ka mai vuah om in ah, bang hiam cih leh min kibang cih tuamtuam leh kei pen ka sikhang in ah, sikhang hanga zong siavuante muhna leng thei pak lo ding dan a siavuante in gen ciang ka lungkham leuleu, ka innkuanpihte theih loh mah a thu ngen in ah, tua dan mah a Topa tungah kiko. Topa in thumna teng dawng in hih lam ka tun khit cianga tua ka thungetna pen phawk nawn vel lo. Mangngilh bikbek, mangngilh cih taka mangngilh in ka lungsim taka tua khua a ka sialgawh Pentecost Day lak pen a tua dan khata a hen dana ka kingaihsut le tua pen lian pen hi zaw lo in ah ka thungetna ah bangci ka hiam cih leh, a nam tuamtuak a khen dia thu ngen ka hih cianga tukum hiah Pa Deih Mangte tua inn thak vuah inn hong lut cianga, hiah siapa Reverend Doctor Khup in deihtaka sermon nang nei in ah, ama tungtawna Pasian in kei hong hopih in, Pasian tungah na kamciamnate uh, Pasian tungah na kiciamnate uh, lungdam ko dinga na ciamnate uh ko loin om kei un, tangtungsak hamtang un ci-in ah tua nungin siapa nakpi takin ah thu ngen ciang ka lungsim ah kilo mahmah in, aw ka thungetna khat Topa hong dawn pen tuni ciang dong ka sep nai loh khat om ei cih pen kiphawk lian e, kei le kei. Ka kiphawk tak ciangah, aw Topa, hih peuhmah ka tangtunsak loh na hangin a beisa kum tampi sung ka innkuan sungah, ka bangkua sungah hi zongin ah kei mahmah nuntakna ah haksatna ka thuak tampi tak om. Tua ka haksatnate ka thuak hangin ah ka nuntaknate hong laksak lo ci-in ah, ka lungdamna hong lian mahmah san in ah, lungdam koh biakpiakna piak loh, a lo theih lo a piak loh phamawh hi cih ka lungsim ah kinak lawh lo mahmah ciangin ah, tua kal Sani ni mah in ah biakinn ah, ka na pulak a, tua mah bangin ah tuni in hih banga lungdam koh biakpiaknate a zangkhawm thei i hi a, Topa tungah a kuamah tekin lungdam koh biakpiaknate i piak ciangin ah, mangngilh lo a, kei banga mangngilh a om lo a i piak hamtang ding zong hong deihsak ing. Bang hang hiam cih leh a beisa hunah ka thuaknate honkhat hong gen leng. A tua Topa tawh ka kizomnate ka mangngilh tak cianga Topa in hong thuhilh, hong thuhilh in, USA kong tun khit uh ciangin ah ni mang hong gen ding, tua mang khat bekbek gen ning ei, tampi gen lo ding. Ka mang khat hong gen ning in ah, Stonebrook ah ka om lai uh hi in ah, apartment ah. Tua leh ka inn nung lam vuah kei dingin nitumna lamah khapi dan khat, hih ciang lian mahmah khat hong pai phei. Tua hong pai in ah khapi khat in, khapi khat tungah a mang lai in ki-at in, tua a lai lian bang a lai ka mangngilh ta, God of Lord ci dan he khat hi in ah. Tua ki-at in ah, tua a khapi pen pai in meivompi sung lut hanan in, tua meivompi sung a lut dih cianga Korea lai bekbek hi leuleu. Korea lai bekbek hi leuleu in tua pen meivompi in tuamcip. Tua pen ka khuanung ngaihsutsut cianga pen ka lungdam koh biakpiakna dia sumte pen ka zat masak nading munah zang loin mawtaw kisamsa. Hiah Sia Suan tawh mawtaw khat uh a Gallatin lamah lei phei. Tua ka leina pau pen ka ngaihsutsut ciangah Korea te hi lian takpi. Ahi hangah tua ka mawtaw lei tawh nih vei sinsen accident. Accident ka tuak ciangah aw hih pen ci ka lungsimah Topa deihna khat om hi dih hi. Hih zata accident in ahi hangah lah nuntakna Topa in hong laksak sam lo. Ka accident masak pen bang uh, hia nuam tawh, Mawite tawh ko thum hi in. Mawite bang hih lampanga, tua hong kiphulna lampanga a tu lian pen, a seat belt hihsak lo ka ciang a nunga tu hi in. Ai lampang pen kidenna. Cianga, ama kianga na hia ka cih leh na kei ci bilbel in, bangmah ci lo ka innkuan va mawtaw bel thep dikdek maw a pangpi teng. Tua dan cih dan hi in, Topan hong thuhilh, hong thuhilh in napi in tuate phawk kha lo in ka om uh ciangin ah tua tungah Siapa Salmon-na tungtawnin, aw, Topa tungah ka sep ding, ka lungdam ko ding pen ka sep masak lohna hangin a beisa hunte ah nakpitakin ah gimna, haksatna le natna satna tuamtuam ahi zongin ah a thuak kai ve maw cih kei lam pan kei le kei kiphawkna Topa in hong pia in ah tua tung pen a lo thei lo a lungdam ko piakna, Pentecost Day tawh kituak in ah a la ding om nai lo ahih ciang ei innkuan in hih ni ci-in ah tua tuni a hih thei hi a. Topa hong mapinate le Topa hong makaihnate lamdang mahmah in ah i lamet loh laitak nangawnin dena ka gen khat hong nung kikkik leng, UN ka innkuan uh a ka lut khit, ka kilutpih khit theih uh cianga lengkuan ding hita in ah, tua le tua sunga min kibang tam citak ang tap cianga min kibang a awk khak ding launa khat cianga kei pen ka sik khang nak khat mahmah, ka sisin masak, ka sisin ni uh a si ka kiteh cianga sang lo mahmah ahih cianga siamaten, si hong si siamaten pen hih dan hi leh pen na len hun dih uh a na leng thei kei dih uh. Ahi hang, mai kal khat, kal khat hong chengin appointment hong pia kik in tua ciang hong pai in tua ciang a hoih leh tua ciang bel leng thei ding, tua a hoih kei leh pen tawmvei na khawl phot uh kul thei ding hong cih cianga ei lah a leng ding bekbek a ki-ut ta, khawl ding pen hi thei nawn sa mahmah lo cianga deihtak mah thu ngen in ah, Topa tonpihna tawh tuni-in hih dana, hih dan ciang kitung theihna, hih dana lungdam ko biakpiaknate a zang thei i hihnate le Topa ompihnate hangin ah nakpi takin lungdam mahmah hi cih tua thute hanga tuni hih banga Topa tungah biakpiakna ankuangte a lui thei hi hang. Ina tua tuni a ankuang luite meh hong bawlpih, mehbawlte ahi zongin ah tuni a sang bawlpihte le pawlpi mi khempeuh tungah nakpi takin lungdam. Ina an ne lo peuhmah in ah kuamah na ciah kei un. An huante mehbawlten zong a lim thei penpen ding le a nek nop penpen ding a mi kim nek theih ding a hong bawlsak uh hi cih zong zasak nuam ing. In tampi tak gen ding om ahi zongin ah tuni in ah ken tua teng gen ning. Jesu i Pasian hoihna mi kim tungah hong tung ngiat ta hen. Lungdam. Halleluiah. Hun hoih hun pha ngahsak i biak Jesu min ka phat hi. Tuni pen ko lungdam kohna pen lungdamna khempeuh a kingawm ahi mah bangin ah, ken zong tam sim kong ngen dia, ei hang na lau kei vo. Cih dan khat hi in ah, tuni zong ka nu le ka pa zong kihel thei in ah, amau kiang zong kam khat kam nih gen ve vua ka sia leh, no, ko a lungdam khin hi ung, no na ngen nop teng uh ngen un hong ci in ah, hih bangin hong theisiam uh, nu le pa ka neih manin zong lungdam ing. Ka cihnopna mipite kia na veve ei ciang a maw. Cihnopna hi in ah, amau zong ngen nuam lo hi lo in ah, hih ciang ka tun theihna uh hong lungdampih mahmah cih tua hong gen nuam hi zaw ing. Tuni pen hih banga vai ka neih dih uh ciangin ah, kei zong an huan la siam vet lo in ah, mehbawl khawng la ko siam vet lo ve, ka innkuan vua siam vet lo in, bang cih dih cing, a pawi lak dih, bang ciang sum le pai bel kinei lo maw. Ahi hang, an huan dih teng kei ka sin kham e. Ka sin kham in ah, mehbawl dan ding khawng ahi zongin ah, cih dan khawng ka sin kham mahmah in ah, ko tuang in, pawlpite muang mahmah lel hang ei, sa tau zite ap ni ei hong ci in ah, tua ciang ka lungnuam in ah, tua mah bangin ah tuni zingsang a kipat an huanten zong hong huan tohsak zitzit in ah, buh hi ta leh, meh hi ta leh, hong huansak khempeuhte tungah zong lungdam mahmah ung. Sa at in ah zong tampi tak hong pai in ah, lungdam peuhmah ung. Tua bek tham lo in ah, hih vai i neih dih ciangin ah kuamah tek kilungdampih i ciang a hong si nuam zong uh tam e maw. Bangci dia u le naute zong hopih ko tuang in ah pen letkhan vet lo ahih ciang a, letkhan vet lo in ken bel kei tawh kisai kei ei, ko tuang na hopih vo ci zel in ah. Tua mah bangin ah ko tua tung zong hong lungdampih tampite lakah zong ka lunghuau dam mahmah in ah, hih dan a sum bei khempeuh bel kuamah sisak lo ding ka ci mah bang un ah, a si zo ding zong Pasian in thupha hong pia ahih manin lungdam mahmah ung. Tua bek tham lo in ah, pawi khat i neih ciangin ah, siate ahi zong, bawtte ahi zong, mipite in hong theisiam in pawlpi pawi thupi hi ci het lo in ah, hih bangin ah nong ot man un lungdam mahmah ung. Hunte nong piak thei mang un maw, pawlpi tung le bawtte tungah zong lungdam mahmah ung. Tua ciangin ah tua tung ka lungdam kona uh a kigawm khin ka cih mah bang un, ko innkuan pen Pasian in hong hopihna tuamtuam hi in ah, ko tuang pen aman thusuak tawmtawm nei thei zel in. Ken bel ama thusuakte za za pomsak pahpah ama. Aw, ken ci pahpah in ah, ka cih nopna pen, ama thunget kei sang zong hat zaw ahih ciang a maw. Kei sang zong hat zaw ahih ciang a, tua dan ci leh a hoih vek ken ci pahpah in ah, ka cih nopna tua la den a ngen pawi lak ding khempeuh zong ama thusuak vive maw. Ama thusuak vive hi in ah, ama lunggulhna danin pawi kila to zel in ah, tua tung zong pen ken hong gen ma in ah bel ngaihsunsun e ka cihna, aman bel tua lungdam ko, hih lai tun lungdam kona ci, lungdamna khempeuh a kingawm ahih mah bangin ah, aman tua ngen in, ken bel tukum khawlno la sang man dia hi ciang, bangci leng hoih ta maw ci ngaihsunsun in a hun hong en toto in ah, tu ciang Pentecost Day la a la ding om lo, tua hun hong ciang a la ding om kei bel, hia ko tuang kiang gen ding ka ci a leh ama lungsim sungah tua teng hong suak mah den a ngen teng hong suak to in ah, tua mah bangin ah khawlno mahmah zong Pasian in a sangkahnate gualzawhna hong pia. Mite tawh kiteh leng bel ei a khawng bel bangmah hi nai lo maw. Ahi zongin ah ei nu le pa bangmah thei lo, ninphual pan a hong dom to in i tate hi ciang a high school hong mansak pen lungdam mahmah ung. Khawlno pen khua tan lang manin tan khat a kah to hi panin ah, ko pen February kha pai kei ciang vua. Tua a cih mah bang a Malaysia ka tun sawng teng hu zong kihaksa banah, aman zong mawtaw khamkham e maw, mawtaw khamkham in sangkah kician met lo khawlno bang maw Malaysia ka om sung uh. Cih dan hi in tua behlap in ah Malaysia vai kong ngen to dia tawm. Tua behlap in ah kei dam vet lo ka hih ciang a hausiam la neu lai in, ken la hausiam don zo vet lo ka hih ciang a, na nau a don diam lo tawh mawtaw na khamkham tawh ci ko sangkah sak pah lo maw khawlno. Tua dan hi in ah ciang ka pai kuan vua bel, tua i border khat a, ZAM te border maw. Tua lai a a unau teng un kah in ah hausiam zong kah thei ta, tua ciang maw kong pai ma deuh kum 2 sung aw. Hausiam bel kum 1 khat kah man cih dan hi in ah sangkah zong kician lo lo ciang, hih lai ka tun hun ciangin ah tan 7 pan kipan maw mah, tan 7 pan kipan to in ah khawlno. Nung a ka en vua, a gen sa mah bangin ah amau pen Mangpau la thei pah lo ahih ciang a haksa sa simsim maw. Ka tun kum uh ciang a kum kik ciangin ah damdam in hong thei to ci ni. Amah bel lai a pil lual lo hang hanciam nopna lungsim nei maw khawlno un. Tua mah bangin ah Pasian thupha hong pia in tukum zong high school manin maban hong nei toto thei maw. Tun kha 8 kha kim khat hong ah zong amah pen ama a zui khat om ci ni. Army lam hi in ah tentan kha 3 pai ding cih dan hong hi in, ama bante zong Topan maw hong gualzawhpih nading thu hong ngetpih un la. Vaisa bangci dia, hih ci ngaihsun leng kei ka lung hong leng khol le. Ka lung hong leng khol cih dan hi in, ei numeite pen i tate tawh kikhen ngei lo i ciang a maw cihna hi in ah, amah zong Pasian in thupha pia lungsimte khauh nading mun a khauh a, a cite a dam ngiat nading zong maw thungetna hong neipih un la. Tua khit ciang kong gen nop lai khat a, Malaysia ka pai ding vua haksatna khat hong ngen leng. Zangkung pan ka pai hun ciang pen ko Singapore tawn ka hih ciang vua, Singapore ka tun hun ciang tua ka inn, hotel ka tun ma uh maw, hotel ka tun ma uh pen vanleng kuan pan ko ka van teng uh tawh kei le Hau Siam le pasal a tangzang nih hawng pen ka van teng khempeuh uh le taxi khat tawh hong paisak in ah, tua lo khempeuh in ah amau meileng zui e maw, meileng zui le te tawm bei zaw hi dia ve puaisa nun. Tua danin i pai dia hong ci in ah, kei zong Hau Siam bek puan, Niang Sante, Khawlnote, Za Liante pen puaisa ten ko ka len dih uh cin, nungak tangval hawng zong om ahih ciangah, tua teng tawh ken muang kha e maw, muang kha in ah, tua pan a meileng buta pen Niang San le Khawlno bel kikhah suah lo dan hi. Za Lian bel amah a om mawh laitak kum 4 kum 5 hawng hi pan ahih ciang maw. Amah pen a ute mu lo tawmvei sung a khuadak dak dan a ve. Khuadak dak in, ciang u aw, upi aw ci ka awng awng in, ka mu kei in tu ciang hih ci mun khat ah hih ci ka khuadak dak a le ka mu kik in ka delh cin. A mang dektak e Za Lian maw. A mang dektak in hong en ciang kei hotel hong a kap kap in. Kap kap in. Tu ban sia bel nang tawh kikhen nawn lo di cin. Tu ciang a tua pan ka pai khit uh ciang Malaysia pen mawtaw golte tawh Malaysia gamgi tun na dih ciang pen mawtaw golte tawh kipai leuleu in ah, tua lai ah zong khen sawm lai e puaisa nun maw. Khen sawm ciang kei bel ka tate tawh kikhen nawn lo di, kei u nawn lo ken ci ngawp in. Tua ciang ken Za Lian le Hau Siam tawh Khawlno tawh ko teng kikhen lo, Niang San bel ngol deuh ahih ciang cin puaisate tawh ton cih dan hin, haksatna om lo hi lo in ah, tua khawng ah zong mi gamdang a pai cih pen innkuan kim a tung lo zong hon mi om maw. Ko zong tua teng tuak kha dektak in ah Pasian thupha hong pia in cidam in Malaysia tung in ah, Malaysia ka tun hun ciang zong kei pen dam vel lo in ah, kha 5 sung hawng bang pen inn pua zong pai kha vet lo, nitang zong mu vet lo in ah om in ah, tua bang ka om ciang in ah, si di bekbek ut e kei. Si di bekbek ut in la kisi thei tuan lo maw, si di ut hun ah zong kisi thei tuan lo in ka ci in na ci takin nai ciang si thei tuan lo. Pasian in thupha hong pia in thu ngen ngen in ah tu ciang zato hong pai zel in damdam in hong hoi, ka hoi to a tua ciang tua zu en vai teng hong ngen kei ning, ka tuang ngen khin ahih ciang tua dan teng hi to in ah, kei pen dam het lo tua pipi mah in ah, ka tuang pen thupi ka sak mahmah in hong tun le thu hong ngetsak den in ah, tu ciang nipi ni khawng pen kikhop ding ut ngei vet, kikhop lo ding ut ngei vet lo na, kei ka dam lo hang naupang teng tawh kikhawm hong pai tangtang in ah maw. Tu ciang kei ka dam ciang zong mawtaw khamkham lai e. Mawtaw khamkham ka hih ciang a, ken kei kikhawm dan ning ei, hi ci om ning ei ci leng amau ut lo in hong paipih teitei in ah, haksa mahmah in ah ka ci nopna, sum le pai la haksa in ko, ko tuang tua in ah, kal khat in 180 hong kim hong bek ngai maw. Ngaihsun to le i nek teng tawh in sap dik koih leng haksa mahmah in, sumpi di hong la naupang ten deih lai maw. Pia tang hong khiom ci leng la ut lo. Pek khat mah deih huai ciang a, ken no naupang te pia tang khia lel ve ua ci leng zong ut lo ahih ciang a, i sumpi teng le i lamsap teng pen en kikhawm lo hi leng pen ni nih kikhawm di ciang ken ngaihsun a, ei ngaihsun a, ei a sum zek i ciang a, cin a tua di haksatna ka ngen nai hi na, a tua pen kihaksa to mahmah maw, kihaksa to mahmah na tua ciang amah zong a nai tha hong khang in ciang na sep hong lai to ci ni. In ka len kuan vua bel tawm khat nak thei zaw deuh in ah, ciang Malaysia ka pai di hu vua zong Zangkung pan sum le pai kisam mahmah in ah, tua zong a mimal in kong ngen kei dia, tua hong hute khempeuh tungah zong lungdam mahmah ung. Inn guk khawng hi in maw. A mimal in ngen dan in inn guk khawng in hu in ah, kei zong tua tung lungdam ko na neu cik tek khawng ka pia. Amaute tungah zong ka ngen hi in ah ka ci nopna, mipi mai-ah le zong piak ding khawng pen lemsak khol lo kei ciang vua. Tua dan hi in ah, ko sum tawh zong a kitung hi lo in ah ko nu ta teng pen nga bang kei ciang vua. Zangkong ah zong zum hawng a pai leng hih teng nang tam aw cin, he ci leng tam se leh hong ci in. En la tam sa lo. Ci dan ei la neu i ciang a, na tate nang la neu ta la hau hong ci hun mah Kawlte hong tua zum hawng kha. Tua ci hong ci na, ko teng pai na di zong sum le pai zong haksa mahmah in a, ahi hang hu khempeuh tungah zong lungdam mahmah ung ci mah. Tuni pen lungdamna khempeuh a kingawm khawm ahi mah bangin a, tua dan teng hi na, ciang hi lai ka tun hun ciang zong, khua le tui le pawl le pite tawh kimu in a nuam mahmah in a, kei zong mawtaw hawl in a ka hawl tung pen, hia Whispering Oak ah ka om lai hun apartment ah, kei zong pak kingak ka koih mawtaw pen, a pak a ka koih dan a ka kinei pen koih lo hi di ka ve. Kei kham a tuak sung ngawp e tua. Tuak sung ngawp in a, tua ka inn hu pen a sak lam a ka pak ci leng kham ci tak a kham e. Ken pen, ui, zia teng, zia te, innpi phul suk kha di ka ve maw, si di ka ve maw, ci mi si tenten a om. Tua le, a kizo mahmah hi ta ci ni. Cihna di om nawn lo ci mah. Tua khit kikha kal teng le ka khut in hi ci, i hei thei a ta maw. Hi ci a phei paina khat om in tua lai a. I phei pai didi e maw. Phei pai didi. Tua hi kei le kei zong a si dektak e maw. In tua khit ciang, i na naupangte om in, naupangte bangmah thei lopi. Hei, no khua phawk lo mah kei si dawn ci. Niangsante om ai ciang a, kei si dawn hi lo mah pai ve vua cin. Mang mawng cin amah hong en in ciang, zia lai ka mawtaw om ka ci la, nu nang koi ci pai ci. Ciang a, ko a pa khiang ngen ngam lo in, a ngen leng mawtaw hawlsak kei kha bak ken ci. Mawtaw la hawl nu. Ciang apartment in building khat le khat kikal a, kei ka mawtaw mah tawh pai suk ngawp in. Niangsan pen bangmah thei lopi, ka ngei a tu o ci sen. A naute pen muang lo kei ciang a, niangsan ka ngei a tu sak in a, apartment tua kikal a pai suk in. Ciang, a den a ka pakna mah a, pak leuleu. Ka nui suak tu. Pak in, tua ci tawm vei, kei tua nai 2 kim a nasem cia hin. Tua ciang, nitak lam nai 3 le lang kim hia lei khat hong a, ko siang, zia sia suante na, huan nei kei ciang a tua bawl di pai phei lai lai. Lau, bang ciang ka lungsim a launa om lo ci ni mah, Pasian in sihna ding mun hi ta le zong kem ci a ka ngen nopna mah. Hi na ciang, kei, ko ka ngen ngam lo hang mawite pen Eden dan bangin tu lai a danin, aman, a pa khiang, nunu lampi ci ci. Tua kia khong hi ci, puk dimdiam ai ci mah. Hi lai a nunu lampi ci sen mah. Cin, tua dan za dong hi na ken pen. Tua a ngei ngen ciang aman, bang ai hian, mawite in hi teng nunu lampi a ci ci cin. Kei khat vei hi teng a ka pai suk ka ci le. Hang si ciang ci. Pasian in hong kemna vive hi mah. A sihna ding panin a zong i om omna, Pasian in thupha hong pia in a kuamah takin nong thungetsaknate uh hangin a zong, ko zong hi lai tung thei mah. Ci nu le pa thupha le pawl le pite thupha mah. Tua hi ciang a tung thei hi ung. Ngen di bel, ngen ngen ni ci leng tam ci takin tam in Malaysia om vai, hi ta le hi lai tun khit, hi ta le mah, lungdamna pen, nungkum zong niasan hong man in a tukum khawl no hong man ci dan teng hi na, a naute zong mailam a Pasian thupha pia, pilnate deih a sang a kah na vua Pasian thupha piakna di zong thungen nang helpi uh la, tu ciang, tuni a ka sap, ko bel, bang ci dia, mipi khua le tui khawng a vaiva khawng ai kha kha hang, hong it hong ngai teng bek mah hong pai ahi ciang cin ko, mel thei zaw deuh teng bek mah maw, sam ci ni, sam in, ka sapte uh zong pai thei teng tungah zong lungdam pai thei man, hong pai man lote tungah zong, khasia tuan kei ung, hi lai pen, bang ci dia vai kinei thei ai ciang a maw, hong pai khempeuhte tungah zong lungdam mahmah ung. Ci le ciang hi lai i tun khit ciang zong na khempeuh, hong van den ahi zia sia suante hi ta le, u le naute tungah zong lungdam mahmah ung. Siate ahi zongin a ko tua tung pen letsong zong kuamah siate zong pia zo lo in a hiang amau thu hong ngetngetsak le tua amau letsong dih hi ka ci zaw pa ko ngaihsun a. Tua dan hi ei. Lungdam mahmah ei den ciang, tuni nasem zong pawlkhat om in maw. Nasemte dih meh khawng zong na tawi unla, Ziploc zong ka lei hi na. Tua ciang kikhawm man lo dam lo ahi zongin mate. Tuaten meh na tawi un cih maw. Hong gen nuam ing ei. An pen a lim thei pen dia, an huanten huansak hin, a kuama tekin an ne lo in cia kei ni ci. Zasak ing ei, lungdam ei. Ken pen la khat deih mahmah in tua pen, amau naupangten ka sa dih uh cin, tua sang pen Mangla ka sa nuam zaw uh ci kik ahih cianga Mangla khat Hausiam in hong sa vakin lungdamna lam mah hi. Hausiam in langsa hi la ciang ko hun a man hi le maw. Mangngilh dektak ing ei. USA tawh la hong sa ning. Remind me once again just who I am. Ciansak mahmah huai mate. Hih ci zaw deuh leh cih di mahmah om kei. A gen nop uh bel lungdamna bel tam mahmah in cin, i ngaih zawh lai leh inn khawng vuah hong gen un cin dong leng zong gen di hau mahmah in cin. Amau tua teng bel bang ci ding ia, ei teng a dinga a koih pak uh ci ni, a lungdamna uh hi ci ni na kiciansa mahmah lungdam hang ei. Tuna i maban dingte bel ei leh lo kho bang hi leng a zo hi ta maw, maban hamphatna dingte ei ngah ding hi ta ei. Thupha i san ding hun hi ta in tuat hang ei, an nek di maban nei hangin. Tuna tua ma deuh ina upa lam pan zaksakna maw, lungdam kohna ci maw khat, tua upa lamte hun pen ni in, tua a kizom in PLM te maw, amau hong zom pah uh leh tua amau gel a kizom sam leuleu ni. Nasia mahmah ei, Pa Tuangte, Nu Nuamte, hausiam bang Pasian in a lasiam, mang lasiam hong piaksakin, ei tanu mah hiam maw ci khat i lungsim sa kifi le maw? Khansa ci ni ei, Kawlpau le siam lua in a, ei tanu ei sung pana piang hi mawk ve e le cih khat i lungsimah i tate Topan thupha hong piaksak hi. Amen. Lungdam mahmah ei. In Pa Tuang le Nu Nuam pen bel amau a qualify ngiat hi na, Pasian in thupha hong piaksak in, thugen a kipan le thupi sa ing, zong hampha sa mahmah mawk ing. Pasian a dina kipiaknate uh en zong i theihpih tampi tak om in a, tuate lakah amau lungdam thu ko thei, Pasian maipha zong thei cih pen tuni in a, a hampha mahmah innkuan in a, pawlpi sungah zong amau innkuan biak diak bang a tuam deuh in a gen lehang, Pasian thupha pia in a, Pa Tuang bang pen upa lam a qualify mawk in a, Nu Nuam bang pen nupi a dia qualify leuleu mawk in, innkuan a pen a vek uh a, Pasian thupha a pia ngiat hi na, a en huai mahmah innkuan, Pasian hang in a thupha a sang innkuan, amau lungdam dan a thei deuh diak innkuan in a, hampha sa ing cih tua pawlpi min tawh gen nuam hang. Tua tak ciangin a, nungak zong hau hi. Amen. Nungak hau hi ei. Pa Tuangten nungak hau hi. Pawlpi sungah tangval hauten zong nungak hau i cih khawng pen bel hong paipai ding hi. Amen. I lametna om ei. In a tuni in a, i lungdam mahmah in a, pawlpi min tawh i gensa mah bangin a Pentecost Day i cih pen pawlpi i hun thupite nga lakah i neih khat hi na, amaute in a hih bangin a Pasian itna le pawlpi itna tawh hih banga pawite, an nek pawite hong khamsak ahih manin nakpi tak i lungdam hi. Certificate of Appreciation ci-in a, June kha ni 5 ni, 2022 ni-in Upa Tuan Khat Tuangte innkuan in Pentecost pawipi hong la na hih manun lungdamna laipi Jesu min tawh kong pia uh hi. Pentecost Kha Siangtho thupha ci-in a, tuni in a ZPC pawlpi in a i lungdam lahna, hih a lai banbawng a suan ding le lungdam lahna in a a kizang thei ding, koi san munah kizang lian diam bel amau utna na zang leh cih phalna pia hang in a, Jesu min tawh a pia hi ni in a, Pa Tuang le Nu Nuam hong paito hen la, siapa Sia Michael in a hong piaksak leh cih amau sam ni ei, hih lam pan hong pai leh. Nupa innkuan. Lungdam mahmah ei. An nakpi takin neksak ni cih. i lungdamna na an ne ziahziah ni ei. Lungdam ei. Halleluiah. Tuni Pentecost pawi nuam taka hong dawnsak i biak Pasian in minthanna khempeuh ngah ta hen. Pasian kammal in ah a lungdamte na lungdampih un a cih mah bangin ah tuni in ah PLM min tawh pawlpi sungah hih bangin pawi an hong vakte i ngeina om mah bangin i lungdamna i lahna in ah, Pa Tuang le Nu Nuamte in hong lak man un en zong lungdampih mahmah i hih manin amau nupa in hong sang henla PLM min tawh letsong piakna nei ni. Hong piaksak dingin ah Sia Michael hehpihna tawh Jesu min tawh sam ni. Lungdam ei. Khai le, tuna sep di bawl ding khempeuh zo ta hang ei le. Tuna inntekte hih zahtaka amau lungdamna hong lahkhiatna uh mah bangin ah, a piakkhiatna uh khempeuh Topan thupha hong piaksak dinga, Sia Thang in ah inntek thungetna le tawpna tawh an kuang tawh maw, tua teng aman hong zomto suak henla, la zong kisam nawn kei ci kei in ah inntek thungetna sam ni. Halleluiah. Halleluiah. Leitung khuamial khimpi in a tuam laitakin ah thukhun gupna bucing Pentecost ni khuavak hong tangkhia in ah, tua ni a birthday tuni June ni 5 ni in ah pawlpi bup in ah muak thei zo thei dingin ah i nuntakna cidamna thupha hong pia vanglian Jesu Pasian tawh lungdam thu i ko hi. Halleluiah. In lungdam koh ding le thungetsak ding thu hi a, ahi zongin ah lungdam kohna tawh kisai upapa gente zong kicingsak ni in. Zaw deuh in ah pawlpi in ah letsong a piak namte le PLM in ah a piak namte pen i tel dingin ah gen kik ni in ah, pawlpi in ah pawipi nam nga kinei in ah, kum thakte, lungdam bawlte, Easter Sunday te, tua ciangin ah Pentecost Day te cih bang dan kinei in ah, tuate tawh kituak a pawi a late, pawi hong la khate lungdam lahna PLM min ahi zongin ah, pawlpi min tawh ahi zongin ah a kizuisak hi cih gen kik nuam hang ei. I telsa i hangin mete lamdang a sa om ding. Tua pawi thupi ngate tawh kituak lo a pawi a la zong kiom veve ahih manin, tuate in bang hang ngah kha lo kici kha thei i men maw. Tua khat gen kik nuam hang ei. Tua ciangin ah nakpi takin Lai Siangtho mun khat hong sim lak ning. Sawltak a lian 2:42. Amaute in sawltakte tung panin thu sinin amaute tawh kikhawl uh a, amaute tawh an nekhawmin thu zong a ngenkhawm uh hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Sawltakte tung pan thu sinin ah ante zong nekhawmin ah thu zong ngenkhawm uh hi ci. Tuni-in ah a namtui thunuam ankuang a luikhawm zel pawlpi dingin Topa'n hong gawmkhawmin, a si tawllei Pentecost Kha Siangtho tawh tuni-in ah a vak a pawlpi mite nakpi takin ah hampha hi hang. Praise the Lord. Halleluiah. Nakpi takin ah lungdam mahmah hi. Hia upa tuan khat tuangte in ah pawlpi van kik ding khempeuh hong dawnin ah, amaute in ah van tampi tak hong dawnna dungzui-in ah pawlpi kitang het lo-in ah a bei khempeuh amau hong si-in ah pawi hong kham, pawi hong laksak ahih dungzui-in ah nakpi takin ah pawlpi kilungdam mahmah hi cih a gen kik nuam hi a ngei. Mipite vekpi in ding photphot dih ni ei. Mipite vekpi ding ni in ah, pawi la innkuan, upa tuan khat tuangte innkuan a mai-ah hong pai uh hen la, i vekpi in nakpi takin ah thu i ngetsak ding a, khut nga theite in zong a lutung vuah khut nga in ah nakpi takin ah thu ngetsak ding hang a, kholno a tan 12 gualzawhna lukhu nelkai hong khuk zong a pau a neih man ah, a diakin ah kholno i maban dingte zong apsak ding hi hang. Army lam cih hi mawk in, army lam a pa nak le pen a khauh pai hi pah zel hi. Gam a ding hi mawk in, lei a ding hi mawk in, tua hi man ah, kholno mabante, ya sanggamte zong a sangkah teltel lai mah uh hi man ah, Topa'n pilna kui tung, siamna kui tung, pil tung tuang thuphate tawh hong phungvuhsak ding in nakpi tak thu ngetsak ding hi hang. Halleluiah. Tuni in ah nuam mahmah hang ei. In i hun pen hun om mahmah lai ei. In hun pen hun nih kidawng tawi a a zang ahih buangin a kimanlang mahmah hi cih gen kik nuam hang. Tu in ah nakpi takin ah Topa mai-ah kiko khawm in ah thu ngetsak in ah a tawpna ken nek le dawnna ding in ah hehpih phatnate tawh hong khup ding hi. I vekpi in thu ngen ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah, say halleluiah. Ko sam lai ken la. Ori ken nai le se break ken fo, halleluiah. Er sai balan lo, halleluiah. Na tanu Jesu min thupha ka pia hi, halleluiah. Thupha ka pia hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Amen, amen, amen. Halleluiah, amen, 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 amen. Oh, halleluiah, amen. Halleluiah, Hosanna, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa, oh, halleluiah. Halleluiah, maw Topa, nuam mahmah uh. Maw, halleluiah, lungdam siu ngei maw Topa. Tuhun tu laitakin Topa, halleluiah. Ngun tawh suai tawh a kilei thei lo, a kikhek thei lo. Pilna tawh zong Topa a kikhek thei lo, a kilei thei lo. Na thukhun Topa si tui kha teci pang. Aw Jesu ka Pasian, nangmah khatang a sang a, Jesu ka Pasian, nangmah min tawh mawhmaina la tui kiphum a, Pentecost ni ahi Topa, Kha Siangtho tawh tunin, aw nungzuipite Topa, thuthukna theihsak lamlahnate ngah a, tunin Topa, pawipi hong khamsak, hong zosak. Vanglian Topa aw, hoih mah si ciam aw Topa. Angtang ngiat ung ei Topa aw, na thute khum zungzung ei Topa. Khumsa ngaungau ung ei Topa, halleluiah. Aw tunin Topa aw, tui le kha tawh, si tui kha teci pang thum tawh, Jesu Pasian khat, Jesu min tuiphumna, Pentecost ni Kha Siangtho kamtuam pauna, aw hih birthday kum tampi Topa na tate hong zangsak ta in. Kum tampi na tate hong zeksak ta in. Na vantung khuamual kong suah ni dong un Topa. Kote adingin Topa hih thugil Topa mangngilh lei tho ding. Aw mangngilh zawh lo ding thugil ahih manin Topa, nangma nong piak thukhunte hangin na tate tawh damna thupha hong tung henla, lawhcinna gualzawhna thupha hong tung ngiat ta hen. A diakdiakin Topa, hih a patuangte nangman na mu hi, na thei hi. Aw le khawlno Topa tukum, aw gimin tawlin Topa sangkah in pilna sinna, tan 12 dan nih Topa gualzawhna, lukhuaina, elkai khukna tawh zong Topa a lungdamna a kigawm khawm ahih manin, tunin khawlno Topa pil tungtuang thupha nong piaksakna hangin na tungah lungdam kong ko uh hi. A maban nite, college mabante a zuihna lampi khat peuhpeuh ah Topa nang in mazatna hong piaksak inla, daupaina hong piaksak inla, uliante, miliante maipha zong hong piaksak lai ta in. Na tanu thupha ngahnu hi henla, pianna pa pianna nu thupha ngahnu hi henla, a ute a nau adingin thupha ngahnu hi henla, a ute a naute innkuan sung a khai na tanu khawlno hi dingin khatvei Jesu na min tawh thu ngetsak in thupha ka pia kik uh hi. Tuni Topa pawlpi aitangin Topa, tuni in ah tui le kha tawh tuni in ah ka pianna ni uh, ka birthday ni Pentecost pawi hong lakna hangin, tuni in kote piak thei lo thupha namcinte, lei thupha van thuphate Topa hong piaksak ngiat ta in. Ka nuam mahmah uh hi. Hih ka nek uh ciang, hih ka dawn uh ciangin gilna laina om loin, aw damlo zawnkhalna neite, sunglam guhna tangnate a kipanin, aw natna nei khempeuh damna thupha antui anha suak dingin Jesu min tawh siansuah ngiat in thupha ka pia uh hi. Ka damna uh anpha hi henla, ka hatna uh anpha hi henla, u le nau pawlpi sung itna hong khangliansak, nekna dawnna antui anlim teng suaksak kik ta in. Tuni biakpiakna hih tan ciang nong kithuahpihna tungah lungdam ko leh, ka nek ka dawn dingte uh nangma minthanna thupitna suak dingin ngah siangsak inla thupha hong piaksak in ci-in lungdam ko in, min manpha bel na Jesu na min tawh thu kong ngen uh hi. Amen. Khut beng ziahziah ni ei le. Amen, amen. A nuam in ah an kuang um khawm ding hi hang.